Республикӑра пурӑнакансен финанс пӗлӗвне ӳстересси, проектсене хутшӑнасси, ачасене шкултанах укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курма вӗрентесси. Ҫак тата ытти ыйтӑва эрнекун Чӑваш Енри финанс министерствинче ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ларура ҫулталӑк тӑршшӗпе йӗркелеме тӗллев лартнӑ конкурссемпе семинарсем, уроксем ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе малашне экспертсен канашӗ те тимлӗ. Ҫак пӗрлешӳ йышӗнче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ӑста специалистсем. Вӗсем халӑха укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курма хӑнӑхтарас тӗлӗшпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Калӑпӑр, республикӑра финанс пӗлӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ чӑвашла кӗнекесем, методика хатӗрӗсем ҫук. Ҫак ҫитменлӗх ҫивӗч ыйту кӑларса тӑратать. Ӑна татса пама куҫаруҫӑсене явӑҫтарасшӑн. Семинарсенче, тӗл пулусенче йӗркелекен калаҫу та халӑхшӑн кӑсӑклӑ пулмалла. Финанс пӗлӗвне хисепсем урлӑ мар, хӑйне евӗрлӗ темӑсемпе ҫыхӑнтарса каласа пама пӗлмелле, палӑртрӗ республикӑри финанс пӗлӗвӗн центрӗн ертӳҫи Дмитрий Щепелев. Укҫа хакне мӗн пӗчӗкрен пӗлсе ӳсмелле. Ҫавна май авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкулсенче финанс пӗлӗвӗн предметне вӗрентме тытӑнӗҫ. Кӗҫӗн классемшӗн вӑл урок тулашӗнчи ӗҫ евӗр иртӗ. Аслӑраххисемшӗн вара тӗп предмет пекех пулӗ, палӑртрӗҫ ларура. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Сергей Емельянов.